waarden drop, datt ee Kolleege vu mär keeft an dann léin ech mer vun deem, well eng 6 Euro fir sou e Remake auszeginn, nee. Dat ass schonn zimlech dreist am Fong, en plus d'Grafik ass net wierklech sou gutt. Ah, d'Saach ass, Nintendo notzt säit gefillt 5 Joer nëmmen eis Nostalgie aus vu fréier. Jo. Well doraus man se Cash. Jo, et klappt jo, et kafen nach genuch Leit. Jo, an zwar net esou vill Sue wéi EA mat FIFA, mee jo. Ok, mee FIFA dat ass wierklech. Jo, FIFA ass pay to win, also. Dat ass wierklech pay to win. Weess de, si maache sou Billiarden, also Billioune vu Suen am Joer fir FIFA, nëmme well FIFA Points sou, an si kréien et awer net hin anstänneg Serveren ze hunn, fir dass de keng Disconnect an der Weekend League oder sou kriss, ne? Moien. Moien. Geet et? Jo, an dir? Ja, geet. Tip top. Hei, hei kommen Freundschaftsanfragen. Jo, et ass meeschtens sou, dass de déi da sou zwou Minutte virdru kriss. Also wéi vill Spillzäit hutt Dir op Mario Kart ongeféier? Ech hu lo haut meng 500 krut. Also Race 1 awer 1550. Dat ass nach net sou vill, dat ass nach net sou vill. Jo mee trotzdem, also ech hunn, also ech fannen zwar wann ech elo kucke meng, also an ech hunn d'Spill lo sait Ouschteren, 175, dat ass nach vill. Jo dat ass schonn, dat ass schonn e Stéck, jo. Fir fir säit säit s de dat Ouschteren, also dass de et säit säit also dass de et säit Ouschteren réischt hues, ass dat schonn zimmlech vill, voilà. Ma ech hunn et am Fong säit dem éischte Qualifier. Ech hunn am Fong nëmmen dofir kaf. Am Fong, du bass schonn net schlecht gefuer fir déi éischt Kéier. Jo, also ech sinn halt vu Mario Kart sou, also ech hunn déi aner, also ech hunn Nintendo ëmmer sou gesuchtet, mee ech hunn ni wierklech gespillt an ech wosst och d'Strecken net emol richteg während dem Qualifier. Nice. Ech mengen ech sinn ech si virdrun ëmmer virum Qualifier ëmmer den 200 gefuer an dann säit dem Qualifier eréischt 150, ech wor dorunner bliwwen. Ja ok dann. Ech wosst net emol sou d'Cutten, also generell vun all Streck, ech wosst déi net emol. An hunn ech sou réischt während dem zweete Qualify sou hunn ech déi emol bësse gewosst sou. Ah bruh. Sou, also um 8 Auer gees de bei Freunde a Mitspieler an dann Raum Raum erstellen, jo genau. Yes. Huet jiddweree säin Tag? Jo. Mir feelt och nach de Mike an de. De Mike an de Gilles feelen nach, jo. De Gilles hunn ech gesinn huet geliked, also reagéiert, mee de Mike huet net reagéiert. Okay. Muss mer kucken. De Mike hunn ech och guer net. Oh, da misst en iwwer dee vun Esch joinen. Jo. Du bass jo mol den éischten. Salut Gilles. Salut. Moien. Hoi. Sou, ech man op, ne? Jo, genau. Ja, also ech kucken mol ob ech iwwer mäi WLAN joine kann. Ok, ok. Ok, ech gesinn dat dach net bei mir. Ka sinn, dass et, dass de deng Astellungen nach muss ännere vun dass nëmmen beste Freunde mat dir spille kënnen, respektiv du muss eis op deng beste Freunde setzen. Da wat soll ech elo direkt man grad? Jo, jo, setz eis op deng beste Freund an da muss de Raum awer nach eng Kéier nei opmaachen. Jo, ech maa grad zou. Also och vun hinnen déi, gell? Jo, och vun hinnen, jo. Jo, jo. Sam, a wéi ass et elo mat denger Dosis? Bass de, fills dech gutt? Wéi sees de? Fills dech gutt no denger Dosis? Ah jo, jo, et ass alles ok, jo. Ech hat den Aarm de Moien zimlech wéi, awer dat war méi sou Muskelkater wéi soss eppes. Jo, dat ass normal. Ech hunn extra meng Rendez-vous elo mol no vir, also no hanne gedréckt, also fir éischter ze kréien, well ech elo an d'Vakanz fléien an et fält voll an deen Datum. Ech maachen eng op, ne? Jo. Ah, elo geet et. Fir den Test an der Nues. Ja, ass op. Okidok. Ech gesinn dech awer net, Lars. Oh wat, jo ech mengen ech hunn dech vergiess. Jo mee da kanns du, da kanns du, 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 du kanns, du kanns engem aneren, du kanns engem aneren joinen, dat ass kee Stress, dat ass kee Stress. Ech maachen dat duerno, ech maachen dat duerno. Mech vergiessen. Ech maachen et duerno direkt. Ech wëll hei net, dass een sech benodeelegt fillt. Gruppendiskriminéierung. Also ech fannen, ech fannen dat ass elo een ze heftegt Wuert dofir. War e Gag. Ech weess. Huet net perséinlech. Ah, ech ginn op bei de Sport. Bei de Seepark. Jo. Ah, du bass am Call, ok, perfekt. Moin Joe. Moin. Ah, de Mike ass net do. Jo, ma ech froen ob e kënnt oder net. Jo, ech hunn elo mol getaggt. Wann, wiers de dispo? Ech sinn dispo, jo. Ok, tiptop. Kommen déi aner net ran oder wat ass wat leeft grad? Bei mir steet nach ëmmer Suche nach Spieler. Ok, da gitt einfach eng Kéier ran a raus. Ech hu Spill restartet. Ja. Ah hei, hei sidd der, hei sidd der, hei sidd der. Sinn der do, Spiller sinn do. Uh, Wendy, Smile. Wat war dat fir eng Ekipp, wou mer déi ganze Zäite, wou de Gilles déi ganz Zäite gespammt huet, lass ons nach warten, lass ons nach warten, well iergendeen ëmmer laang gebraucht huet. Esouguer de Ben, dee gesot huet, hal op domat. Ech weess wierklech net, wéi kann, kann net soen. Also ech fuer mäin Techmobil. Charel kënns du ran? Bei hinnen 3. Ah, perfekt. Jo, jo, ech hunn e grad gefrot, ech hunn e grad gefrot, ob si net rakommen, mee en huet mer einfach just gesot, si giffen kommen. Mist. Also wa Problem ass, trust me, my connection is great. Your connection bad. Bon Joe, soss join awer einfach lo mol. Mhm. A wann e kënnt, dann. Ja, da muss mer da kucken. Wann e kënnt, hat e Pech. Naja, am Fong den éischten ass vir. Ja, dat steet ofmellen. Well de Ben kann och nach subben am worst case. En huet V-Case geschriwwen. Ah. Et just nach een. Ilserief, kee Stress, Ilserief krut ech geschriwwen. Ah mais oui! Mir missten elo och emol ëmmer mat Trust me ufänken, dass dat sou zu engem globale Meme gëtt. Wéi witzeg, hien ass den eenzege Fransous mat deem ech op Franséisch schreiwen, well normalerweis ass et sou, dass de wann s de no engem Match sichs, méchs dat halt op Englesch, op Englesch genau, an du kriss dann och ëmmer op Englesch geschriwwen, an wann dat en Däitschen ass, schreift hien dat op Englesch, wann dat e Fransous ass, schreift hien dat op Englesch, a wann et e Mexikaner ass, schreift hien dat op Englesch, an ech gesinn de Grond net an. Oh, hien ass, hien ass, hä, fiert hie mëttlerweil bei hinne mat? Ok, bon, egal. Ja, äh, ja, ech mengen, ja, ech mengen schon. Ja, ja. Ähm, ok, ähm, egal. Äh, Lars, du drécks lo op, op Starten. Ja, also An hues da do deng Astellungen. Ja, 150. Genau, 150. Ohne Teams. Ohne Teams. Oder Standard, Ja. Items. Ja. Dann ouni Comp. Äh, dach, mit Com, mit Com. Ah, okay. Ja. An Com schwierig. Ah, okay. Äh, Fahrzeuge alle. Ja. An dann 12 Rennen. Ja, genau. Okay. An da kanns de lassleeën. Si si schonn ongedëlleg. Ja, ech gesinn hei. Ech weess, si fuere lo nach um 9 Auer Match. Ok, bon, mir haten am Fong relativ gutt Spots. Dat heescht, mir ginn direkt op Sorbeland. Dat ass elo bëssen iwwerraschend, muss ech ganz éierlech soen. Also, dass eng Ekipp den Ufank Yoshital wielt. An dass mer och den Ufank Yoshital fueren. Mäi Gott. Good luck. Gilles, wat fiers du mëttlerweil? Waluigi mam Roller. Ok. An dann mam. Ok. Dir kënnt Double huelen. Dir kënnt Double huelen. Jo, da bleift ee vun iech hannen. Ok. Ja. Okay. Kanns Double huelen. Ah, alles gutt. Blue ass ënnerwee. Okay, nice. Ech si erof. Ok, mir hunn zimlech gutt Spots. Nice. Bon, mir si lo Top 3. Also pass op. Ja, si ginn elo an, ja. Ja, war gutt gemaat, konns du nach nichts maachen. Ja, war elo, war elo nach ok. War, war elo net. Komm mir fueren Marius Metro. Dat ass Glock, déi drëtt mengen ech, oder véiert. Dat mat dem Tic-Tac-Trauma, dat ass en Trend, dee gefält mer guer net. Sub 6. Sinn op 2 ouni Item. Ginn och op Double. Kanns Double huelen, ciao. Komm mir hu grad Top 5. France wéi bass du drun? Top 6 souguer. Ok ech loossen dech dann. Ech kommen am Kugelwilli, pass op. Dat ass eng gutt, dat ass eng gutt Course, dat ass eng ganz gutt Course dat do. Dat ass ganz gutt. Top. Dass du mee da liss dech dann extra no hanne falen, fir dass si dann de Schock net sou einfach kréien, fir dass de dann iergendeppes maache kanns, da kréien se en awer. Jo, bon, mee dass du, si kënnen dat jo am Fong sou als Training am Fong gutt benotzen. Bon, dat hei, si kruten e Joer, also mir ginn op Sorbiland. Si kruten e Joer an et huet awer net esou vill bruecht gehat, well se eis zimmlech schlecht geschockt hunn. Si hunn eis virun den Items nach geschockt. Also ech mengen de Lars an krut och e Stär direkt do bei den Items, well ech krut nämlech och e Stär an dat war dann halt. Jo, ech krut, ech krut e Stär an 3 Shrooms, déi sinn ech direkt duerchgezunn. Heiansdo klappt dat, heiansdo klappt dat net. Dat ass dann halt ëmmer de Problem, deen s du hues. Mee wann s de halt ni übs, da wéisst de net, ob s de en Tick kriss vun wem. Ja. Ech gouf am Hannertdeel vu 4 Reds getraff. Ech hunn dat bëssen nogekuckt gehat, sou aus sicherer Distanz. Dat ass hart. 40 oder méi Meter, da kënnt déi nächst schonn. Ech ginn hei bësse baggen. Fuer dir? Okay, ja. Ja, ech fueren och. Ja, ech bleiwen och e bëssen dran. Ech fueren einfach erëm, da sinn ech do no 12. Mat där Astellung ganz bestëmmt. Ech sinn op 12, ech sinn op 12. Dir kënnt fueren. Dir kënnt fueren. Ech hu Blue Shell, si mir eent? Okay. Ech war Bullet Strat op 12. Ah, 6. Na, krut kee Schock, jo. War e bësse belastend. Ah sorry, ech koum net no vir wéinst den Reds, ech gouf vläicht 6 mol vun enger Red getraff. Jo bon, déi Gilles, du muss d'nächst Kéier wierklech esou eng Bomb callen. Ech hunn se gesinn dass de se has, mee ech hunn net erwaart dass du se direkt géings no hanne puchen. Jo, dat ass jo dann ass jo net sou schlëmm, dramatesch. Mir ginn op, komm mir ginn op GBA, Marius Piste. Op der aner Säit war et och meng Schold, well ech war just hannert der. Has du d'Welle geschoss? Nee, ech gouf vu 6 Reds getraff. Wéi kann ech dann der eng schéissen? Muss no hanne kucken. Mengs de si wiesselen op Kaart? Definitiv. Definitiv ass du mindestens zwee vun deene gewiesselt. Ech fueren. Eent, zwee, dat sinn ech der mol. Dräi Stéck. Nice Lars. Belasten. 5. Ghost op 11. Ja, fir mech ok. Ass ok, jo. Si op 5. Ech gi riets double gun. Ech cutte mat engem Stär. Si hunn Top 3 gehat. Du kanns Blue Shark rein. Ah okay, ja. Si hunn deent. Déi 5 an Stretch heesst se. Ja, ja. Ech waarden nach e Moment. Ech cutten elo. Ech cutten op 8. 2, 2. Ja, kann sinn. Si hu Feier, pass op. Ah, kritt e mech. Sorry. Ah, 6. Déi Triple Green war op eemol do. Ech mengen, sinn awer bottom 2. Ja, dat ass eng gutt Course-Sektioun. Tiptop. Animal Crossing. Ja, genau. Ech giff soen, dem Hond schmaacht grad d'Waasser. Ech hunn eng Red op 6. Ok, ech schéissen se elo. Lénks Double. Si lo op 6. Ech hat mech an der Mëtt. Ech haten op 5. Déi war, déi häss de missen éischter ucallen. Kee Stress. Ech ginn an d'Mëtt. Ech cutten op 3. Kann ech verkacken. Si hunn zwee, 3. Si sinn op 4 ouni Item. Jo, déi ass eng kleng Win, well mer ëmmer do sou en Déngen hunn op si. Dat ass am Fong ok. Komm mir fueren lo. Komm mir komm mir probéieren dat einfach eng Kéier. Komm mir fueren Shy Guys Wasserfälle. Do freet sech een hei. An der Hoffnung dass de Charel deen Cut do kann. Uewe lénks misst uewe lénks misst e sinn. Kee Stress. Ah sou, okay. Okay. Alles chill, alles chill, alles chill. Ja, trust me. Na okay, da wësse mer dat fir d'nächst Kéier. Tipptopp. Du kanns den ofschéissen, Charel. Belastend. 3 ouni Item. Lénks Double. Ech man de Cut op eent. Ech cutten op 7. Ja, ech sinn hannert der Sam. Okay, ech trailen, mee dat ass jo genuch Distanz. Ja. Kritt een drun am England. Ech ginn double riets. Ginn double lénks. Nee! Ech cutten op 6. Ech sinn eent, ech sinn eent. Op wat fir engem Spot bass du, Joe? D'Banann an der Mëtt vun der Fluchpassage. Okay. Wat sinn eis Spots? Okay, du kanns schéissen, Joe. Merci fir d'Halen. Bon, Experiment sou hallef funktionéiert, wëss mer fir nächst Kéier. Jo, dat war GG. Ja, ja, ja. Ja, dat ass dann natierlech. Mir gi lo op Gruselwusel, Feierblummkapp déi drëtt. Bësse Streckengléck, mä dat muss och heiansdo sinn. Sou, Touch geet fuer. Enke Fokus. Ganz riets Item. Sinn Triple Green op 5, ech hunn Triple Green op 6. Ech fueren no lénks. Ech cutten op 7. Cutten op 3. Op Double. Salzburg. Nëmme op eent. Ah, ech kréie kee Schock. Sinn op 3 elo. Ech huelen eng Triple Green. Ech kann net fannen. Ah jo. Ah punaise. Ech hu Blue Shell, si mir eent? Nee mir sinn net eent gell? Nee nee. Ok ech schéissen se a si flitt, si flitt riets, lénks, pardon pardon pardon. Ech hu se no. Belastend Typ. Gilles, wars du do einfach well dat do leckt, dass du mech getraff hues, oder hues du déi Green do no vir geschoss? Ech hunn se dann lénks an d'Wiss erageschoss. Ah ok, dunn ass se zeréck gebumpt, dat ass dann unlucky geweecht, mee bon ass net schlëmm, kee Stress. Komm mir fueren lo Zuckersüßer Canyon. Ok. Nice, ech wollt dréckelen. Ja. Ech mengen de Lars ass e gudden Host. Ja, ech sinn halt bëssen trust me. Trust me Host. Kann ee sou eng Beschreiwung vum Spiller man, dat man bëssen Trust dohin. TL Trust. Genau. Giff souguer nach dra passen. Der Spieler ihres Vertrauens. Also do ass ee wou backt, ech bleiwen bessen dran. Ok. Ech huelen meng Banann op eent. Riets Double. Ech cutten elo enk op 8. Double lénks. Ech cutten op 6. Ech wäert lo Feierblumm no riets spammen. Charel, pass op. Ok, ah, ok, vergiess, getroff. Eekleg Bomm. Riets Double. Schéissen eng Kéier de Boomerang fir un Items ze kommen am éischte Slot. Riets Double. Boah, si hunn Top 4 grad. Mhm. Ähm, okay. Okay, komm, mir fueren königliche Rennpiste. An dann gi mer eng Kéier Hardcore Shock baggen. Ech weess net wéi d'Spots sinn. Ech ginn, ech ginn. Nee, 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 dat ass just een. Ech wäert bäi der Landung eng Bomm leeën. Pass op dech, Jim. Ok, ech hu Schock. Probéiert iech sou séier wéi méiglech Dodge ze sichen. Ech wäert si bei der Fluchpassage rofschocken. Dat heescht, dat ass och net schlëmm. Wann s du, du benotz däin Dodge an du schéiss direkt déi Blue Shell dann do fort. Wat sinn eis Spots? Okay, si hunn de Schock gesinn. Jo, si hale grad. Ah, si benotzen awer elo. Okay, ech kann si, ech kann si net rofschocken. Ech maach, ech maachen et direkt soubal heen aus dem Bullet Bill eraus ass. Soll mer awer e Counter? Ja. 3, 2, 1. Ech och. Gehei déi dann einfach an der Fluchpassage rof. Okay. Ech cutten op 8. Ooh, zitt hien do Triple Red, Hilfe. Okay, dat do war, do si mer komplett ausenee geholl ginn. Dat war kee gudde Schock vu mir. Ah, ech hunn him gesot gehat, hie soll se direkt schéissen. Jo. Bei komm ginn Keseland. Ja, ja, ja. kee Strecke. Hei wier et am Fong néideg gewiescht. Kënnt hei vir. Ech hat fir du rees dech elo esou op. Oh jo, elo kréie mer emol eng keng Streck, wat ass dat? Géing mech elo beschwéieren. Ech cutten op 8. Mir mussen elo iergendwéi kucken déi Top 5 do ze briechen, dat gëtt elo. Ech hunn Triple Greens op 8. Oppassen. Ja, ech hunn och eréischt gemengt. Ah. Ech sinn deen Moral e bëssi ginn op 6 a bëss. Ah hunn och Triple Green. Ech schéissen, schéissen se erof. Boomerang des Todes du Ja wéi Ah hunn Triple Bananen op 7. Ech si grad op 3. Ech ginn op Double. Selbst hie geet op Double. Okay, interessant. Mir sinn Schock op 6. Okay, das, mir hunn relativ Spots hannen. Ech gi riets Double. Ah merde. Sinn e gesinn. Okay, ech hunn en Dodge. Huet nach een en Dodge? Nee, nee, sinn en nach net gesinn. Ja, ech hunn Dodge. Okay, ma wa, ja, wa si do raus sinn, da benotze mer en. Okay, 3, 2, 1. Hunn Typ Crazy 8. Huelen riets der Bus. Oh, kritt hie mech nach mat Triple Banane? Hilfe! Oh, dat do. Uh, schade, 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 Marmelade. Ech hun mam Bullet getraff an et ass näischt geschitt bei deem. Ja, dat ass dann, dat Lag, dat ass dann halt zimmlech belastend, jo. Ok, komm mir ginn nach eng Kéier op Kiseland. Das, ähm, jo, dat ass och fir mech en Training, dat hei, fir d'Schocks kënnen eng Kéier ze üben. Jo, jo, kloer, kloer. Dat mécht et kéint. Ech mengen, si, si trainéiere mä et ass jo esou off-season, weess de schonn. Jo, jo, genau. Ech weess net, war deen elo oder elo ze fréi? Hätt een dee méi spéit misse maachen, Ech oder? weess et net. Ech mengen, mir haten eis do dat selwer mat den Items. Ech mengen, ech hunn de Gilles och eng Kéier getraff gehat mat mengem Bullet Bill. An dann has du jo déi crazy, ah ja, an dann has du jo déi crazy 8. Ech mengen, de Lars war do och zimmlech an der Géigend. Ka sinn, dass dee getraff hues, ech weess lo net. Also kann et sinn, dass mir just eis Strecke kréien? Ech fuere sou Mëttelfeld. Ech ginn op Double op 7. Ech sinn 8. Ech kréien nëmmen Triple Greens, Hilfe! Dann, soubal dir gesitt, dass een en asetzt, Jill zum Beispill, kanns däi Stär och asetzen. Lo zum Beispill, lo zum Beispill. Ja. Krus den och nach gedodged, Jill? Ja, ech ginn Double Hit. Ech cutten op 4. Lo Triple Wat sinn Green. eis Spots? 6, 5, 3. Ok, da geheien ech Blue Shell. 3. Ja, 4. 3. Komm mir fueren Ja da komm mir da da komm mir wiele Babypark ja. Ech menge ja ech mengen. Joe du waars e perfekten Host, mee ech mengen mir hunn en neien Host elo fonnt. Ech ginn an de Boo. Jo, fir mech ok. Oh, ginn ech da vun der Dénge getraff. Hilfe. A war am Fong nach eng gutt Course dat do. GG's, ja. Charel deen deen gëtt ëmmer Drëtten. Merci fir d'Fueren. Ciao ciao. Lol, ech hunn eis éischt Resultat da. Mir hunn op 8 Punkte verluer. Dass dat eng. Eng Divisioun 17 Ekipp 80 Punkten. Dass dat eng Divisioun 17 Ekipp ass, ass dat ganz ok. Dat ass wierklech ganz gutt. Et war e puer Saachen, déi mer getest hunn, e puer Schocks, déi funktionéiert hunn, anerer net. Jo, bei hinnen och wahrscheinlech. Jo, war, war relativ gutt, fannen ech.